Ustadz Adrian Yulizar dalam kultumnya di jeda salat tarawih malam ke-20 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahmah Banjarmasin menyayangkan dari sekian banyak amalan-amalan yang menjamin pengampunan dosa hanya berlalu begitu saja bagi urang-urang nang merugi. Mari kita umpati habar nang satu ini. Kada sedikit umat Islam nang telah melewati bulan Ramadan, namun kepitrahan jiwanya kada kembali, justru masih melakukan kemaksiatan wan keburukan moral tanpa menoreh kebaikan. Padahal dalam beberapa hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan keistimewaan bulan Ramadan nang kada dimiliki bulan-bulan selainnya. Ramadan membuka pintu ampunan dosa seluas-luasnya. Ibadah puasa wan ibadah di malam hari nang dilakukan dengan penuh keimanan menjadi faktor utama pengampunan dosa. Demikian kultum Ustadz Adrian Yulijar di jeda salat tarawih malam ke-20 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ar-Rahmah, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, malam Kamis, 20 April 2022. Menurut Ustadz Adrian Yulijar, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menaiki mimbar untuk khutbah Jumat, pada anak tangga pertama, beliau mengucapkan amin. Ketika naik pada anak tangga kedua, beliau jua mengucapkan amin. Begitu pula pada anak tangga ketiga, beliau mengucapkan amin. Ternyata Rasulullah mendapat bisikan dari malaikat Jibril. Ustadz Adrian Yulijar menegaskan, menurut hadis di atas ada tiga golongan manusia nang celaka wan merugi, yaitu pertama, urang nang apabila disebut ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada membaca salawat. Kedua adalah urang nang tinggal bersama kuitannya, tapi kada membuatnya masuk surga lantaran kada merawat mereka dengan baik. Sedangkan nang ketiga adalah golongan urang nang melaksanakan ibadah saum di bulan Ramadan, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kada mengampuni dosa-dosanya lantaran mata, telinga, hidung, muntung, tangan, wan batis pernah berbuat dosa. Maka pada bulan suci Ramadan ini, kita mendapatkan kesempatan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta ampun kepada-Nya agar dosa-dosa kita diampuni wan taubat diterima. Yang hampir sama, masih sama dari sahabat Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim. "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Kata Nabi, "من قام رمضان," siapa yang bangun di malam hari, ia hidupkan malam harinya dengan salat, seperti yang kita lakukan barusan. إيمانا واحتسابا, kita salat tadi itu karena panggilan iman. Karena kita memiliki keimanan kepada Allah bahwa ini adalah perintah Allah, lalu kita kerjakan murni karena Allah, bukan karena yang lain-lainnya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "غفر له ما تقدم من ذنبه." Allah karuniakan ampunan kepadanya atas segala dosa yang pernah ia lakukan. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pantaslah Jibril menyampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh merugi seorang hamba diberikan kesempatan bertemu dengan bulan suci Ramadan, tetapi ia keluar dari bulan ini masih belum mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Puasa yang ia kerjakan belum bisa menghapus dosa-dosanya. Artinya apa? Orang yang melakukan salat tarawih belum mampu salat tarawihnya membuat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kepadanya. Ustadz Adrian Yulijar menyayangkan, dari sekian banyak amalan-amalan yang menjamin pengampunan dosa, hanya berlalu begitu saja bagi orang-orang nang merugi. Ustadz Adrian Yulijar mengajak jamaah untuk mengerjakan amal-amalan yang menjamin pengampunan dosa tersebut agar perjumpaannya dengan bulan Ramadan kada sia-sia.